Tugot ti Napalabas. Ti napalabas, ib-ibturan ni Ruben ti ut-ot ti sakana a napaltogan. Nakuna met ni Lindon a saanda a mapukawan iti namnama. Nagkamangda ngarud iti kabakiran tapno maadaywanda dagiti mangkamkamat kadakuada a kabusor. Iti saan a nagbayag, nakagtengen da Pangulo Baltasar iti pagrarangatan da Ruben ken Lindon. Dagus met a pinaltogan ni Sinay ti lalaki a mangpaltog koma kada Ruben ken Lindon. Nasdaaw dagiti dua idi makitada ni Sinay. Kalpasan ti ranget, inkuyog da Pangulo Baltasar da Ignas, Ruben, ken Lindon iti tribuda tapno maagasan ti sugat ni Ruben. Kabayatanna, bambantayan ni Lindon ni Ruben. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Tugot ti Napalabas! Nakaturog pay la ti kabsatko. Nasayaat met tapno makainana. Ruben, adingko. Nagsingpetka gapu ta kayatnak pay la nga isalakan idi madama ti ranget. Imbag a mapanawankan tapno siak laeng ti agbiag. Ngem diak met aramiden dayta. Saanka a mabalin a panawan gapu ta patpatgenka a kabsatko. Manong Lindon. Agyamanak ta nakariingkan, Ruben. Kumustan ti riknam? Nasayaatak metten. Awanen ti rumbeng a pagdanaganyo kaniak. Maragsakanak a makaammo iti dayta, Ruben. Agpaimbagka. Wen, Manong. Sadino ti ayan ni Uncle Ignas? Addada laeng iti ruar ti kubo. Agsarsaritada ken ni Pangulo Baltasar. Kasta kadi, Manong? Dika pay unay aggargaraw, ha? Sadiwa pay la ti sugatmo. Agpapigsaka pay, Ruben. Nakariing gayamen ni Ruben, Lindon. Wen, Sinay. Agpapaimbagen. Kumusta metten dagiti ramaymo nga inilotko? Ayos metten, Sinay. Saandan a nasakit. Nalaingka gayam nga agilot. Saan met, Lindon. Kasta ngamin ti ar-aramidek no nasakit dagiti ramayko. Kasta gayam. Agyamanak, ha. Oh, apay nga agyamanka manen kaniak? Ania ti inaramidko kenka? Agyamanak gapu iti kinaimbagmo kaniak. Kanayonnak nga asikasuen. Dimon panunoten dayta, Lindon. Kayatmo kadi ti agpaangin idiay turod? Iti sigud a nagsarsaritaanta idi? Wen, Lindon. Imbag idiay ta nalamiis ti pul-oy ti angin. Ken adda mapuros a bunga dagiti kayo a mabalinta a kanen. Sige, Sinay. Kayatko dayta nga imbagam. Mapanta ngaruden. Nagturong da Lindon ken Sinay idiay turod. Napasigdan iti tunggal maysa, Kamagong. Nadlawko met dayta, Baltasar. Ita laeng a naragsak ti anakko, kanayon nga urayen ni Sinay ti idadateng ni Lindon ditoy tribu. Ania? Imbagak pay kenkuana nga amangan no saanen nga agparang pay ni Lindon ditoy tribu. Ngem saan latta a napukawan iti namnama ti anakko. Panagkunak, Baltasar, saanta laengen nga aggayyem no madanon ti kanito. Ania ti kayatmo a sawen, Kamagong? No agginnasat da Sinay ken Lindon a kaanakak, agabalayantanton. Ania? Kas makitak iti langada itay a nagsarsarita, napasig ken adda ayat iti nagbaetanda. Kamagong. No kas pangarigan ta agginnusto dagiti dua, mayatka kadi nga agbalin nga abalayanko, Baltasar? Ha? Apay ketdin a saan, Kamagong? Mayatak iti dayta nga imbagam. Naangin nga agpayso ditoy turod, Sinay. Umaplaw kadagiti kudilko ti nalamiis a pul-oy ti angin. Nagmayat a nang-aben ti presko nga angin. Saan kadi? Wen, Sinay. Mayapyapak metten kabayatan ti panagtugawta ditoy turod, Lindon. Ay. Nailuyosak pay iti panagsuyaabmo, Sinay. Uray siak, makariknaak metten iti yapyap. Agpadata gayam iti rikna, Lindon. No kayatmo, mabalinmo nga isadag ti ulom iti abagak. Ania? Wen, Sinay, mabalinmo nga iturog iti abagak. Agsadagka laeng kaniak. Sige, Lindon. Isadagko ngarud ti ulok iti abagam. Buisit! Awan ti nabati kadagiti buyotko a nangsurot kada Ruben ken Lindon idi kalman. Natayda amin. Ania? Isu met la gayam nga awan ti makontakkon kadakuada. Gayam, natayda aminen. No kasta, agkurangen ti buyotmo, honey. Oh. Adu pay met ketdi ti nabati, honey. Awan ti rumbeng a pagdanagam. Umdas pay la dagiti nabati a buyotko. Senyorita, saanen a nagsubli pay ditoy ni Ignas manipud pimmanaw idi kalman. Wen ngarud, Manang Celia, ania ngatan ti mapaspasamak ken ni Tata Ignas? Nalabit nga adda pakariribukanna, ngem dina kayat nga ibaga kadata tapno saanta nga agdanag. Manang Celia? Kanayon nga agkararag ken saan a matagtagari. Ania ngata a talaga ti pakariribukan ni Ignas? Nakaturog nga agpayso ni Sinay iti abagak. Ania kadin daytoy a marikriknak? Agayatak kadin kenkuana? Lindon. Ha? Kunak no nakaturogkan, Sinay. Wen, nakaturogak. Ngem apagkanito laeng, nariingak gapu ta nangngegko ti panagtibbayo ti barukongmo. Ania? Nangngegmo ti panagtibbayo ti barukongko? Wen, pimmigsa ti pitik ti pusom, ket nangngegko kabayatan ti panangisadagko iti ulok iti abagam. Ha? Lindon, ania ti kayat a sawen ti napigsa a panagpitik ti barukongmo? Awan. Awan, Sinay. Uncle Ignas. Ne, sika met gayam, Ruben. Apay a rimmuarka manipud iti kubo? Saanka pay a nagimbag? Kabaelakon ti bumangon, Uncle. Ad-adda nga agsakitak no nakaiddaak. Ruben. Naktangan ngamin ti bukotko a nakaidda. Ayan ni Manong Lindon, Uncle? Nagkuyogda ken ni Sinay a napan idiay turod. Kasta kadi? Dika unay ngarud aggargaraw, Ruben. Saan pay a nagimbag ti sugatmo. Rumbeng koma a nagaramatka pay la iti muleta. Diak kasapulan ti muleta, Uncle. Saan a balin nga agpilayak a magna ta kabaelak met. Nasayaat ngarud no kabaelamon ti bagim, Ruben. Oh. Apay a nagsennaayka, Ruben? Malagipko pay laeng ti ranget a napasamak idi kalman, Uncle. Ruben. No saan a dimteng ti bunggoy ni Pangulo Baltasar, nalabit a nataykami koma itan ken ni Manong Lindon. Ruben. Dimi ninannama a nagtriple ti kinaadu dagiti kabusor. Isu a narigatankami ken ni Manong Lindon. Nakariknaak iti panagdanag. Isu a simmurotak metten iti nagrarangetanyo. Ngem saankayon a naabutan pay. Uncle. Talaga a napigsa pay laeng ti puersa ni Mister Fortesa. Ti laengen pagyamanantayo, awan ti natay kadakayo nga agkabsat. Dika agkutkuti, Lindon. Apay? Adda nagdisso a mariposa iti abaymo. Sadino? Nagdakkel a kulibangbang. Wen, nagduduma ti marisna. Sadino ngata ti nagtaudan dayta? Ha? Ni, timmayab, ket nagdisso iti abagam? Wen nga agpayso. Apay a nagdisso iti abagak? Nagamo metten? Ipagarup siguro dayta a mariposa a maysaka a sabong. Ania? Ammo dayta a mariposa ti nagdissuanna. Pinilina ti nataer a lalaki. Kasla ipasimudaag dayta nga adda mabukel nga... Nga ania? Ita la a makitak dayta a mariposa. Ha? Timmayaben ni Madayo. Dimo koma yaw-awan. Ania ti kayatmo a sawen itay? Kua, lipatemon daydiay nga imbagak, Lindon. Adda mabukel nga ayat. Kasta kadi ti kayatmo a sawen? Wen, kasta nga agpayso, Lindon. Senyorita, kalkalpasmi laeng a nagsarita ken ni Manang Ansing. Ania ti kunana, Manang? Saan kano pay a makaawid ita, gapu ta makumikom pay laeng iti napananna. Kasta kadi? Wen, senyorita. Kalpasan kano ti aramidenna, agawiden ditoy. Nasayaat met ngarud no kasta, Manang Celia. Kailiwko metten ni Auntie Ansing. Uray siak, senyorita. Kailiwkon dagiti panagrabrabakna. Sapay la koma ngarud, ta agballigi ni Auntie Ansing a mangiruar ken ni Tata Leon iti pagbaludan. Sinay. Apay a pinetpetam ti dakulapko, Lindon? Saanakon nga agpalpalikaw pay. Agayatakon kenka, Sinay. Lindon. Sapay koma ta adda pannakaikarik dita pusom. Adda, Lindon. Kayat kadi a sawen dayta nga ay-ayatennak met, Sinay? Wen, Lindon. Ay-ayatenka met. Ania ti kayat a sawen ti panagpinnetpetyo iti dakulap ken ni Sinay, Manong Lindon? Agayan-ayatkamin ken ni Sinay, Ruben. Pudno ti kuna ni Lindon, Ruben. Maragsakanak para kadakayo, Manong Lindon. Sinay. Ammok lattan ti kayat a sawen ti panagsennaaymo, Ruben. Umapalka ania? Ha? Ne, saan, Manong. Apay koma nga umapalak kadakayo? Adda kadin kaayan-ayatmo, Ruben? Addan. Isu ni Diana. Kasta kadi? Napintas a babai ni Diana, Sinay. Agpadakami kadi a napintas, Lindon? Wen, Sinay. Agpadakayo a napintas ken ni Diana. No dayta ti kayatyo, saanak nga agkedked iti ayan-ayatyo, Sinay, Lindon. Agyamankami, Tatang. Agyamankami, Pangulo Baltasar. Sapay la koma ta mataginayon ti ragsakyo. Ipaayko kadakayo ti pammendisionko kas maysa nga ama. Tatang. Awan koma ti ti agbalin a tubeng iti ayan-ayatyo. Sinay, Lindon. Pudno ti nakuna kaniak ni Lindon. Adda kontrabando nga iduldulin ni Mister Fortesa iti mansion a nagrarangitanda. Sigun pay iti damag, nagadu nga igam ti na-recover dagiti nagresponde a pulis. Mamatiak itan kadagiti imbaga ni Lindon. Saanak met a mabalin a makibiang iti daydiay a lugar. Gapu ta saanmi a jurisdiction. Oh. Nagbiddutak iti panangipapan kada Ruben ken Lindon. Saanda gayam a dakes a tao. Kumustan ti sugatmo, Ruben? Ininuten ti panagimbagko, Pangulo Baltasar. Nasayaat ngarud no kasta. Dika pay unay aggargaraw tapno daras ti panagimbagmo. Wen, Pangulo. Pilibak kadakayo ken ni Lindon a rimmaut iti grupo ni Mister Fortesa. Duakayo laeng, ngem adu ti pinatayyo. Pangulo. Dikay agdanag, Ruben. Addanto pay sabali a gundaway nga irarautyo manen iti grupo ni Mister Fortesa, ket nakasaganakami a tumulong kadakayo. Adu pay ti nabati kadagiti buyot ni Mister Fortesa. Nasken ti panagtitinnulongtayo tapno mamimpinsanen ti pannakarpuog ti grupo ni Mister Fortesa. Imbag la ketdin, ta saan a napuruan ni Ruben iti pannakapaltogna, ken saan a nauneg ti tama ti bala iti sakana. Kamagong. Baltasar, makonkonsensiaak no apay a saanak a simmurot kadakuada a rimmaut. Linapdandak la ngamin dagiti agkabsat, gapu ta didak kayat a maisagmak. Adun ti nasursuro da Ruben ken Lindon a lumaban. Agasem, duada laeng a rimmaut, ngem adu ti pinatayda. Wen, Baltasar, agsagana manen daydi a Mister Fortesa. Gapu ta kaduadakto metten a rumaut. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Tugot ti Napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bullieser ken iti met direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.